Jesuh neitu le nei lotu ih nun kan zoh si le, Jesuh nei lotu pawl hi milian tampi tla an um ve. Inn ṭha lo ṭha, mak ih mak an nei ve ko. Hi lehlam ah leidan ahcun dawt an um zet ko. Tangka tampi an nei. Inn sang sang an sak. Inn sang sang, mawtaw ṭha ṭha an nei. An duh duh in an nung thei ve ko. Mifim mithiam sang, mi tampi leidan ah mi ropi taktak tampi hmuh theimi le kan theih theimi le kan tonmi tampi ih an um ko. Piangthar lo pawl ka rel duhnak sawn a si ih, Jesuh neitu piangthar si, liantho si khal an um. Ciak hleihlei cu nun an dawt um zet. Sinain tuih thawk ih ka run rel vekin lian zet, inn sang sang, inn tampi nei, mawtaw khal tampi nei, tangka khal tampi nei, lian zet, fim zet, thiam zet, mawi zet an si khal le, Jesuh an neih lo a si ahcun an nun hi dawt ding a um hrimhrim lo. Ziangahtile kumkhua nun Pathian a pekmi hi an co ve lo, an nei ve lo, an thih a si le hell ram ah an thleng ding ih, an thleng ding ih, hell an thlen tikah siro awlok vansang in an um ding nain a santlai nawn lo ding. Cumi cu zawi thu in kan hmu thei Bible sungah milianpa le Lazarus ih thu in kan hmu thei, Luk bung 16 sungah kan hmu. Cuti an si. Sinain mi piangthar pawl, Jesuh neitu pawl, hi bangin inn ṭha ṭha kan nei lo a si hmanah, leidan ahcun ai haw, ai ha tiin na ruah caan a um men ding nain, asinain nan dang aw, kan dang aw, leidan ah kan dang aw nain, taksa dan ah kan dang aw nain, mit hmuh theih lo nun, thlarau nun ah kan danglam aw ve lala. Cumi cu Jesuh neitu le nei lotu, cu lo si le Thlarau Thianghlim neitu le nei lotu tiin kan si. Curuangah an thi ding, kannih khal kan thi ding. Ti kannih cu zumtu pawl, Jesuh neitu pawl cu van ah Jesuh hnenah, Pathian hnenah kumkhua in famkimnak hmun ah kan thleng ding, kan um leh ding a si. Curuangah mi piangthar le mi piangthar lo kan sinak a thlau ngaingai. Curuangah mi nun daw ve ding na si hrimhrim lo. Na neihmi a cem thei lo. Leitlun thil cu hi pawl hi an siat thluh ding, an hloral thluh ding, inn lawng a si lo, leilungpi van boruak tiang pawl hi van ih kan hmuh theimi khinah thlapi, tuan khi thlapi a hrek hrawng a si ih, thlapi pawl khal khi an lamzin ihsin an pial ding, ni arsi pawl an tla hlo thluh ding. Curuangah lei thil a hmun ding a um lo, siat thluh ding hlir, minung khal thi thluh ding hlir kan si. Asinain Jesuh neitu pawl cu hi kan taksa a thi a si khal le van ah kan thleng thotho ding. Curuangah na lungawi aw, diriam aw. Mi nun daw in va um nawn hlah. Pathian thu thlarau lam buaipi rero aw. Nun a lo petu Jesuh hrangah na nun hmang ṭangkai ve aw. Curuangah zumtu le zum lotu kan nun hi lei le van rel ding a um lo. A thlau aw tuk. Nun buai le thinhar in na rak um pang kei. Rak um nawn hlah. Jesuh na neih cun a tawk.